Пенси фончӗн кӑтартӑвӗсемпе республикӑра 162 000 ҫын документсӑр ӗҫлет. Шалӑва конвертра илет. Республика бюджечӗ 2 миллиард тенкӗ таран ҫухатать. Кун пирки хӑйӗн ҫырӑвӗнче Михаил Игнатьев та каланӑччӗ. Ӗҫ сӗнекенсем перекетлес шутпа социаллӑ тӳлевсем пирки пач манаҫҫӗ, тенӗ вӑл. Ку вара пенси те, ҫӑмӑллӑхлӑ кредит та, больничнӑй та, ача сачӗсемпе шкулсем те. Документсӑр ӗҫлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе Шупашкар администрацийӗ ятарлӑ рейдсем ирттерет. Вӗсенчен пӗри тӗп пасарта пулчӗ. Лидия Борисова 10 ҫул ытла суту-илӳре вӑй хурать. Малтанах ҫын патӗнче ӗҫленӗ, унтан хӑй те уйрӑм предприниматель ӗҫӗ-хӗлне йӗркелесе янӑ. 3 сутуҫӑпа ӗҫ килӗшӗвӗ тунӑ. Вӑтамран 10 000 тенкӗ илеҫҫӗ вӗсем. Шалӑва вӑхӑтра та саккунпа килӗшӳллӗн тӳлет. Кирлӗ хутсем пӗтӗмпех пур унӑн. Полностью трудовой книжкӑпа полностью оформлять тунӑ. Вӗсемшӗн налогсем мӗнсем тӳлесе ҫамрӑк майлаштарса пыратпӑр. Кашни работникӑн хӑйӗн ыйтас пулать, если ӗҫе вырнаҫать пулсассӑн, ҫавӑн пек трудовой договорсем туса, чтобы пенсионный мӗнесене тӳлесе пырса, чтобы йӗркеллӗ все малашлӑхӗ ҫинчен шухӑшламалла. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем те палӑрчӗҫ. Пӗрисен ӗҫ кӗнеки вырӑнта ҫук, теприсен хут ҫинче палӑртнӑ шалу ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫинчен самай сахалрах. Апла пулсан кунта конвертпа тӳлеҫҫӗ. Ҫакӑ хыснана сахалтарах тӳлессипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла майпа уйрӑм предприниматель патӗнче ӗҫлекенсем хӑйсем те хӗн кураҫҫӗ. Социаллӑ тӳлевсем те илеймеҫҫӗ, пулас пенси виҫи те самай пӗчӗкрех пулать вӗсен. Саккуна пӑсакансемпе малалла прокуратура ӗҫченӗсем калаҫӗҫ. Ӗҫлев саккунне пӑсакансене административлӑ явап тыттарӗҫ, штраф тӳлеттерӗҫ. Чылай суту-илӳ вырӑнне вара пачах та тӗрӗслеме май килмерӗ. Комисси ӗҫченӗсене курсан вӗсем васкасах хӑйсен ӗҫ вырӑнне хупса саланса пӗтрӗҫ. Эппин, тӗрӗслев шиклентерет. Хальхинче мар-тӑк йӗркене пӑсакансене тепрехинче тытӗҫ. Кун пек рейдсене куллен ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.